Wyjątkowa neobarokowa kamienica stanęła w roku 1896 dzięki talentowi Davida Lande. Po latach degradacji odnalazł się inwestor, który zdecydował o remoncie kamienicy. Podobno to wcale nie było takie łatwe. W czasie II wojny kamienicę zajęli żołnierze Wehrmachtu. Już po wojnie kamienicę dotknęła nacjonalizacja. Osiedliły się w niej różne organizacje i stowarzyszenia, urzędy i instytucje. Później budynek niszczał i zaczął stwarzać niebezpieczeństwo. Podobno ściany się rozpadały i trzeba było je skręcać. Prace remontowe trwały 8 lat. Dziś działa tu apart hotel oferujący przepiękne wnętrza z historycznymi elementami kamienicy.